Vise-Ministru Assanami hatete, infraestrutura relijioza importante, tanba ne'e governu aloka osan ba konstrusaun atu sarani sira utiliza hodi hametin sira-nia fiar. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiais no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino, iha domingu ne'e vizita konstrusaun Igreja Evanjélika Assembleia de Deus rua iha Ataúro, ne'ebé finansia husi governu liuhusi programa Servisu Apoiu Sosiedade Sivíl no Auditoria Sosiál. Governante ne'e konsidera konstrusaun igreja protestante rua no estátua Nossa Senhora do Rosário ida iha Ataúro ne'e importante atu sarani sira utiliza hodi hametin liután sira-nia fiar ba Maromak. Igreja rua, igreja kristaun nian rua ne'ebé maka halo, igreja boot rua, ohin ita bá haree ne'e ida, igreja Belém Nazaré, ne'e mak ohin ita haree, ida-ne'e Jerusalém. Igreja rua ne'ebé maka orsamentu husi apoiu husi GAS, ida ne'ebá 1.9, ida-ne'e mós 1.9, ke igreja boot, mas la to'o 2 milhões, ne'e. Ne'e inklui ona jardín, ho hotu. Ita espera katak ida-ne'e planu, hanoin to'o agostu, ou jullu hanesan ne'e, agostu ou setembru hanesan ne'e, bele halo remata iha ne'e ona. Agora ida fali iha sorin ne'e, mais ou menus abríl sira-ne'e, bele mai ona inaugura ona. Ne'ebá kuaze ke hotu ona. Hanoin Ataúro, ita hotu hatene illa ida ne'ebé maka ema fiar-na'in sira, fiar Maromak, maka hela iha ne'e, sira hakarak defende nafatin sira-nia identidade ida-ne'e, sira-nia kostume moris, style moris, kultura, ida-ne'e sira hakarak mantein, defende ida-ne'e. I espera Ataúro sai sidade ida ne'ebé ke furak, sidade ne'ebé mak di'ak, para timoroan hotu-hotu bele mai pasiar iha Ataúro duké bá fali rai seluk. I povu ne'e mós barak, ne'ebé maka maioria tanba fiar-na'in, ne'ebé kondisaun sira kria estabilidade ne'ebé ke di'ak tebes, harmoniza sosiedade ne'e di'ak, i bele simu mós ho bainaka di'ak. Entaun, dala ida tan, ita espera katak igreja rua ne'e bele halo remata iha duni tinan ne'e. Igreja Evanjélika rua ne'e finansia husi governu ho osan montante besik millaun 4 no sei finaliza konstrusaun iha tinan ne'e. Simão Ximenes, GMN.